Цо, Путин, бах, чеченцы должны сами наводить порядок у себя в Чечне. И бохург хӀун ду? Иза хӀокху чохь шайга хӀума дан ца делча, шайн ницкъаш ца тоьача, хӀинца вайга а вовшен коча гӀо боху, декъало боху, къонахой, муджахидаш, кӀиллой, мотт бетта нах, церан лайш, хӀокху махкахь мел йолу жуьриг, уьш бекъа а бекъий, иза тӀом бечу къонахошна дуьхьал бовла боху. Кхин цхьа а хӀума дац и, то есть открытое спровоцирование гражданской войны. Царна юххе, цу Путинна, цу ТрошевгӀарна мара лелхаш, юххе хӀитташ, вай молланаш бу, вай дуьхьал пайда боцчу болу лай амале бирзина нохчий бу. Иза Путин боху: «Я объявляю войну самому Аллаху», а вай молланаш боху, хӀара гӀазот дац.